Cang tua dengan nasi kotak, ditu tinggal nasi kotak, dini bé céléng. Nah, milu kan. Wah. Omak khusus tuh tukang amah ci gitu. Dijo cang ngigel, ya mau orang amah liak. Ya udah dilihat. Makanya gitu, dini mah nasi mesayang lawar. Nasi kotak. Lawar masem mau. Sekarang nih, padahal tuh jadi yang ngarep gaul, dia katanya marah kadang. Ih. Manca man puas man, man, santai. Man puas semaga Cina. Masa? Semaga Cina deh tuh. Cina ya? Ini semaga Bali tuh. Masa Cina tuh? Asal makan semaga sipit macam ini. Tadi gitu? Cina. Kadén ja lawar ké masem kan semaga masem. Semaga sing masem, semaga Cina. Adi situ. Asal makan. Tapi hebat. Tapi seken nih, jadi di kulkas ngigel. Yang uling kauh macelep. Ija Pak parkir di lapangan. Kadén tiang di wantilan ngigel ditu Pak kupi pilih tepuk. Tapi niki akhirnya astungkara kena rahayu sebenarnya tiang sareng sami dumadak dumadik sami ngemalihan. Payas di Sumatera Barat, Padang. Di parkir. Gang saté medudus cumuhin. Saté, Pak. Nggih, dados. Niki Pak tumasin, Pak, yang sing medagang. Udah niki saté kayang céléngnya kali ya. Nih Pak ngelih kati saté apa kal ngelih céléng? Dan saté, saté céléng niki nggih. Cén céléng niki. Niki ampun metampak niki. Makasih Pak nggih, semua sampun. Serem keris ini ternyata ngisi dang karpet. Tapi sigap ini pecalang sigap yang niki jujur nih. Pecalang di muka lingsir. Majalan kan kéweh asal. Tapi sigap. Swastiastu. Pragina nggih, nggih. Niki lakon, Pak. Dija parkir bebas. Dija kena Pak ini kena ampun lingah tongos. Yén liwat kangin diabingi kena. Oke, nggih, suksma. Gitu ya iraga di Bali, makanya basa-basi ini kuat. Nak Bali ini ke basa-basi kuat. Pragina, nggih. Betepuk di balé mudeng, ija Pak ke pura, nggih. Betepuk mudeng pasti ke pura. Sing mungkin ke carik. Apa tambah di balé takonin, ija yan ke carik. Au, sing mungkin ke rumah sakit tuh. Tapi iraga tetap basa-basi di Bali. Inilah ciri khas kita di Bali dengan adat ketimuran harus saling sapa dan saling tegur walaupun suba tawang gaé ngudiang. Gelem di rumah sakit gitu. Ngejer bisa gelem. Engkén yan gelem. Bu gelem nih. Gelem yan sing adi ngejer demen-demen ati kan. Nah, kadang-kadang suka ban masaut tuh yan sing sautin, pelih yan sautin apa buat tawang gelem tapi nih lah di Bali. Pang sing ilang sima di Bali. Pang Pang sing ilang tresna di Bali, pang sing ilang adat di Bali, karena raga jani di Bali mulai kehilangan jati diri dan kehilangan bentuk sebagai orang Bali. Contoh, pidan jalan di Bali jelék-jelék, cenik-cenik, cupit-cupit. Liwat di jalané saling sapa. Jadi, motor jelék, tek, tek, tek. Yang ke pura, Kak, ngadéng-ngadéng, Dé. Motor mandeng. Jero mangku bidang ngaba sepéda, kréyok. Kréyok, swastiastu, mangku, swastiastu. Jani mangkuné minimal NMAX, wah. Swastiastu, mangku, swas, liwat. Gitu cepat perkembangan dunia zaman sekarang. Generasi jani lén cepat. Mari ibi tepuk cenik caketan buka dé. Nah, cenik-cenik jani mapakaian sempiar-sempiar, hati-hati mangkin ibu-ibu ané ngelah panak céwék terutama. Panakné mara 4 tahun, payasina pang jera 14 tahun. Liu jani kéto, misan jani, Bu. Belianga rok ané sempiar. Cawet. Bulu sing misi kan. Cawet pas. Terus iraga nepukin misi lipstik. Begitu misi eyeshadow. Mara umur 7 tiban. Boy umur 27 tepuk. Sledét jegég. Ketawang ponakan tuh. Yén sing tolih, pesada. Yén tolih, pelih. Makanya liu kasus-kasus muncul. Cerik-cerik zaman jani tiang lah panak nih. Mara satu SMP dah kalau, Pak, ada cewek di sekolah, Pak. Nyakinnya ci, eh. Lo ilmu nanangnya aku kan. Engké carané colék jitné. Seken bersama. Pak, limané beseh, Pak. Gara-gara engké dong. Nyolek jit cewek. Adi bisa gedé. Talesé ban kursi. Nanang né mula beler kita. Tiang inget ugan SD. SD bu beler. SMP lebih beler deh. SD maca sing bisa tapi lulus. Nanangnya kepala sekolah. Maca sing bisa borin, membaca sing bisa. Kelas 1 SMP mati bo nanangé. Iraga sing pada ajak ke ngorta nih, masuk ke sekolah SMP. Sing panakné ceteng. Nika, melu, bisa maca? Sing, Pak. Mun apa gé ci masuk mai? Melajah kan. Mani maca Pancasila nah, sing bisa, Pak. Ci pilih gén ci makeliling lapangan 20 kali apa ci maca Pancasila? Pancasila, Pak, gitu. Wah, semua bawa bikin apel, begini, bawa ngejer nih. Nepuk tulisan tuh uyang-uyangan asik. Ya, kemarin pembacaan Pancasila oleh petugas diikuti oleh pesuruh peserta. Cek uyang-uyangan asik, mara maju seret, maju mara buka tulisannya. Oh, balik ke tulisannya. Apin badingan masih sing bisa maca. Bin tekep ini berdoa kén orang bapa, bapa kan préman pidan. Engkén carané pang tiang bisa maca, pang tiang ke jalan bapa baru buka ngenah jeneng bapa nih. Saur bapa, biasa ya. Buka sih begini inspektur, cepat baca, baca, baca iraga begini. Oh, Pancasila. Saur orang Pancasila, dan sambil ngeran pesertanya itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, tidak ada perubahan. Mata akhirnya masuk. Langsung ada tim guru BP ini cai di rumah beler gitu. Ya kan harus cerdas di Bali ini. Makanya raga generasi-generasi Bali niki apa yang akan mencerdaskan lewat seni, budaya dan agama kita cerdaskan kehidupan generasi raga di Bali. Harus niki. Nyén yé demen kén seni pasti lebih luas otaknya. Asal sing demen kén seni bah répot. Panajang itu. Nu sing ngaman nasi cuma pakai maman. Panajangé uling cenik lo ngaman 2 giga. 3 giga. Besinya ngaman nasi. Makanya panak kebok. Begitu tepuk ini di YouTube ini. Repot tuh panak nomor 2 terus sampi. Asal ngoco aja, "Dek, makan, Dek." Sambil main game gitu. "Udah makan, Dek?" Karena pidan udah cenik bang susu sampi, makanya sampi dari gede. Yén mané kelihan bang vitamin kaleng susu kaleng, kalau bekeleng-keleng. Tapi itu satuang iraga nyelekang ibu beridi, tapi yén sing iraga nih introspeksi, nyén bin introspeksi. Ini cara nyaman jangan topel, dia kena pel. Ini penabuh, dingin, oh. Saru dingin. Bajuné bekelet tuh. Harus ganti tuh. Negak basangé mau ngeléndés. Mana kamu lagi bungut kepalanya? Ada benyah, benyah, benyah. Benyah sih. Kéngkén. Won bayu é. Dija ci ngalih gamel pang mablungsut kéto. Uli cang pesu blungsutan karena misi gerong, Mas. Masa misi gerong? Oh, gerong di belakang. Awak ci penonton dong. Da jin épék, Li. Matiang épékné. Ah, sing matiang épékné sing jahan to. Épék, cék. Matiang. Nu dah nu. Cék. Eho. Eho ada épék to. Eho ingat. Lo, lo, lo. Oh, iya. Ijang, ijang, ya, ya. Ya, ya, ya. Di sepatu, du, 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 du. Nah, apa ya? Ya, ya, ya. Nak Bali. Li, li, cicing. Li orang. Sudah di sana ya? Ya, ya, ya. Sudah nyampe? Ah. Yang tuh putih. Sudah malam ya? Ya, ya, ya. Jangan ngantuk. Tuh, tuh, ah. Li, anak. Yan. Ya, ya. Di mana? Ya, ya. Bapak ada? Ya, ya, ya. Masih galak? Lah, lah. Lengkap beli ték tu lah, bo. Ci, sing bisa. Ci, belum mau coprok, bungut ci. Makanya dawa ke bagi ngomong ni. Dija ci ngomong ni. Gumi apa ni nyén sing nawang gumi sepatu. Satu banjar ngelah Kahyangan Tiga. Dini gumi hébat. Sembilan banjar, kesembilan banjar memiliki Kahyangan Tiga. Itulah gumi sepatu. Ini Pandawa ini banjar apa kan ini? Banjar apa? Ini banjar yang tidak boleh kotor. Apa? Tegal Suci. Makanya orangnya orang suci-suci. Oh, ibu tuh paling suci. Paling suci. Rambutnya putih. Bawa ke bandara ada yang apa? Tuban. Suci saja. Dija ci ngalih saking suci itu pelangkin ni kita kadi warna kasur. Kuningé ba dadi putih, putih ba dadi coklat. Itu wastranya kurang disuci itu. Cuci. Bah. Ibu itu gedé, lah gedé bibir, kamu meninggal. Sing seken pelangkiran dong. Hah? Pelangkiran dong. Ada di TV dong. Pelangkiran dong. Sing misi talin sampi metegul dong. Sing nang mirip minum darah sakit hati gantung diri. Kenapa itu tuh banget ada udah banget sih ulama ini. Dija ci ngalih wilayah kéné hébat. Ketinggalan ci balé banjar. Né mara adan balé banjar wantilan hébat. Né adan balé banjar Nusantara. Maksudnya? Dari Kabang sampai Merauke. Tapi balé banjar paling jujur. Mara di tongos upaya dija ci ngalih cét di pangeket di baju. Terus sing cét. Cang nyablek baju cét lah putih. Ini kéngkén ternyata cét. Dapat cét dini ngamah. Ngamah. Ngamin, ngamin. Sing ngamin tuh sing cét tuh. Apa tuh? Wanték. Sing kapur koné. Tapi luar biasa, penyanggra luar biasa. Mereka ini beda, Pak. Beda. Wah. Jajo bantal misi nangka. Bungut cang nyangket kena ngalih bantal. Ci belog. Kena belog. Makan sing misi cang. Ingat. Sing makan. Lepang getah sih. Mah makan. Juari cecil. Dia sing juari apa? Jangan juari kena nasi kotak di itu, dia nasi kotak dini, baik céléng. Nah, milu kan. Wah. Omok khusus tuh tukang amah ci gitu. Dija cang ngigel, ya mau orang amah liak. Ya udah dilihat. Tapi apa? Makanya gitu, dini mah nasi mesayang lawar. Nasi kotak. Lawar masem mau. Sekarang nih, padahal tuh jadi yang ngarep gaul, dia katanya marah kadang. Ih. Man, man buah semangka. Man, man, man buah semangka Cina. Masa? Semangka Cina ada tuh. Cina ya? Ini semangka Bali tuh. Masa Cina tuh? Asal makan semangka sipit macam ini. Tadi kata? Cina. Kadén ja lawar ké masem kan semangka masem. Semangka sing masem, semangka Cina. Ada situ. Asal makan. Tapi hébat penyanggra tiang demen, anggal jeg demen di ayah mai. Jelas demen. Tadi kata? Membayar. Tuh, orang si demen membayar tuh. Ci uling Gianyar, ci ba dadi mangku dadi sing memikirkan masalah bayaran, minimal sumbangkan lah. Kayaknya kan ci dadi calon DPR apa tuh? Oh, dalam pemilihan, Jo. Main oleh suara banget tuh, Haji. Halo, halo, di. Bungut, ci. Dini ngayah tuh nyemak pis sumbangan. Ini berjalan. Ini, Pak. Halo, sana. Pak. Woi. Iya, Pak. Dua gue coba di nang engké. Iya. Sing nak cenik nak dua gue. Dia nak dulu bungut ada, Pak. Bapak tuh nak paling sih, Pak Ipa. Tadi kata? Alias asan gigin sih. Oke, wah, ada lingsir. Yang sih ada melingsir, ada cipanji. Noro tanya sih, anu WA kan iklan akan ayo. Wis. Semenjak tadi mangku ruwet. Dia kayak tua, bungut. Jangan berpikir kan menjenggot sih tadi ya. Jenggot, jin deh. Mani jin bungo, kadé mah sesuun. Cuma jangan ada kita menjenggot, dari mangku menjenggot, jangan ini bungo. Genep liang kesaktian. Apa liang? Wadah, lembu. Cing, cing, kadé ci bangkau di malé. Makanya dini belajar bagi adi dulu. Loro anese. Loro anese anu aku di kakak ayo. Sing ada luwih tresnani rama dengan panah. Beda jelas tunangan suud sing jak tunangan ada mantan tunangan. Ya beda cuma kurenan suud sing jak kurenan ada mantan kurenan. Yang suud sing jak rerama sing ada mantan rerama. Itulah rerama. Aduh. Kalau pelajar mandi. Bang lah mantan rerama. Dia rerama. Bapanjang nu sih. Kija. Gue kos. Kija kos. Kemulan. Oh, tujuan, ada lahung dong. Tujuan akhir nak balik kan itu Kemulan. Ada tujuan akhir. Nak balik tak boleh Kemulan. Ah, kemu gue jauh. Ini R3 ya. Anggala pelajin menjadi lemo dini, diju ci pura pusah nih. Pura pusah, apa ngawin peseng pura pusah? Apa mana pusah? Pusah terdiri dari dua kata, pu dan sah. Artinya? Itu mau pusah. Pusah artinya puser. Puser. Puser artinya. Ini jadi cang mergon ngaji. Kenapa Pura Puseh ini lebih gede daripada Pura Desa? Nah. Sing selalu nyén orang Pura Puseh lebih gede yang Pura Desa. Liu nih gitu, Pura Desa pasti gede, Pura Puseh pasti gede kan. Nyén ngaé Pura Puseh gedean. Ya, cang sing nawang, iya udah takonnya kayak. Wih, iya takonnya, iya udah takon, kemudian cang takon sih. Nah, begitu buung ya. Karena di Pura Puseh tuh, di Pura Desa tuh kena Ida Betara sangkep. Oh. Sing perlu jangan tongok liu. Ayo gitu. Betara sing gede. Ada cenik-cenik gitu. Jijik sih nemu Betara udah sombong kan sih dari gelemo. Pas sombong sih dari gelemo. Busan mah bakti. Maluan sih dari mangku bukan berarti ci maluan nemu Betara. Sing ada nang ida nemu Betara, sing ngawak bungut ngomong. Eh, dia mah cici, ci. Nah. Cici, cici, cici. Cici dari ci. Mana kene, kene? Mana kene? Nah, kene ku. Mengker, oh. Bero. Bero rokok. Eh, kene, kene, kene. Busan waktu ci mabakti itu.